La'ós de'it ba relijiaun katólika. Mas loron ida ke importante, la frente, 15 de agosto. 15 de agosto de 75, iha Aiseribó, ami proklama insurreisaun jerál armada, insurreisaun populár armada iha Indonézia. Ha'u tiha 51%. Iha Viqueque, ha'u hanoin ida-ne'e. La'o ona atu hahú hanesan luta armada tinan 51. Hanesan rezisténsia armada mai to'o agora. La kleur tan, komemora 20 de agosto. Loron ke Berdehan kontraofensiva ke ami deklara iha Aiseribó. Hetan forsa sufisiente para atu la'o ba oin. Ita halo ita-nia reajustamentu ida-ne'e, husi aldeia ba suku, ba postu administrativu. Ita haree, ita be plataforma seidauk formál, mas plataforma ke akontese ona, ke interjerasionál. Jerasaun tuan atu la'o ba oin. Ita haree mós iha inkluzaun iha plataforma ne'e. Uluk ami hahú, sé mak bá moe, sé mak bá hela kotuk, ema la husu sira nia lorosa'e ka nia loromonu. Lae, tanba nia timoroan. Ida-ne'e mós agora ita tenke bá, la iha lorosa'e, la iha loromonu. Iha ita timoroan. Lori repete fila fali iha ninia múzika. Roberto, Mima, Roberto, todo. Ita luta iha nivel ida ke la hanesan, desigualdade, fizikamente, mas direitus hanesan. Agora, luta. Agora, tanba ita-nia rezisténsia ne'e, iha 2001, 2002, ho populasaun ida 600, 700 mil. Mak ita proklama. Se ita kontinua ne'e, ita, sira la hatene loloos saida mak Fretilin, ita mak sala. Se ita be veteranus, ita be uluk halo rezisténsia, jerasaun rua ka tolu. Mak dehan katak sira be ki'ik liu ita ne'e, sira hatene loloos saida mak Fretilin. Sira labele hanoin de'it sira Fretilin, tanba sira-nia inan-aman Fretilin. Sira tenke hanoin katak sira Fretilin, tanba Fretilin sei la iha, independénsia la iha. Tanba ne'e mak ita tenke iha kapasidade atu esklarese ne'e ba ita. Independénsia ne'e la'ós servisu ema ida nian. Servisu organizasaun ida nian. Organizasaun ne'e mak Fretilin. Fali tiha moris husi Fretilin para kontinua halo ninia rezisténsia. Tanba ne'e, ema ida ka rua, sim señora, iha lideransa, sira-nia kontribuisaun ita labele nega. Maibé, tanba Fretilin mak sira mai. La'ós kontra. La'ós tanba sira iha mak Fretilin iha. Tanba Fretilin iha, tanba biar ami fundadór. Tanba fundadór balu, mas depois ita la hatene ba kabeer. Fretilin mai ho valores, ho prinsípius. Valores ho prinsípius ne'e signifika identidade ida ba ita. Ita ida, identidade. Ho valores ho prinsípius. Mas valores ho prinsípius, identidade ida, ida de'it la to'o. Tanba luta ne'e prosesu ida. Se luta ne'e prosesu ida, signifika ita prosesu ne'e ita tenke hatene saida mak instrumentu, unidade ho asaun. Ho unidade ho asaun signifika nesesidade ida boot ke ita tenke iha, koezaun. Se Fretilin la iha koezaun, la iha tan partidu seluk mak bele iha koezaun. Bele manán eleisaun, mas la iha koezaun. Ita bele la manán eleisaun, mas ita tenke kontinua koalisaun para loron to'o ona para ita manán. Ba fatin hotu-hotu ita haree ánimu. Ba fatin hotu-hotu haree saúde, prezidente Lu, biscoito mate. Ema naba-naba de'it mate. Loos atu para tama Fretilin. Hakarak governu ida atu serví povu ida. Hakarak tama ka tama, la tama ba Fretilin, ne'e depende ba ita mós. Dala barak ema hakarak tama, ita mak taka ba. Ita ta'uk atu lakon kadeira. Ita ta'uk atu lakon oportunidade. Ita ta'uk atu lakon la pensa ida loos. Tanba ne'e ita taka ba. Ha'u dala barak, iha 2018, retiru, iha Viqueque dulu. Ita-nia moto ne'e klaru. Aprofundar aliansa ho povu para atu hametin demokrasia. Para isso, para asosiasaun para. Iha kampaña 2018, ha'u hatete klaru. Ita tenke hatene lukun kle'an povu ne'e. Atu bele nani hamutuk ho povu para lori ita hotu ba dalan. Signifika Fretilin, uluk kedas dehan Fretilin mak povu, povu mak Fretilin. Ita lori demokrasia mai, ita hanoin ona katak povu la'ós ona Fretilin. Ou ema seluk mak dehan Fretilin la'ós povu. Ema katak. I ema dehan, ema seluk dehan Fretilin la'ós povu. Ita mós dala barak, ita sira ne'e la'ós Fretilin. Lae. Fretilin ne'e uma lisan ida ba povu tomak. Uma lisan ida ba povu tomak. La iha tan partidu seluk. Sé de'it mak katak partidu ne'e la iha. Fretilin la iha, rai ida-ne'e la iha futuru. Ho valores, ho prinsípius. Kamarada sira, iha konseitu rua ke importante iha polítika. Iha realidade ida Estadu de Direitu Demokrátiku ou multipartidáriu. Konseitu ida rua ne'e mak importante: jeografia i demografia. Demografia ne'e para ita hatene loloos, grupu ida, no ida, etáriu ne'e, ida ba ke ohin loron ita tenke lida ne'e halo sá. Jeografia para ita bele hatene loloos, ke parte ida, saida mak ita bele halo. Maibé importante tebes mak ida-ne'e. Ita hotu-hotu dehan gender balance, ka emansipasaun da mulher. La dún hanesan. Maibé, prontu. Ita, to'o agora, ita tanba lei define, iha saida de'it, ita iha 30% ba feto. Mas se ita haree loloos, ita-nia populasaun ne'e agora feto barak liu duké mane. Tanba saida kontinua 30%? La'ós barak liu duké mane de'it. Mane matenek ka feto matenek, bele hanesan. Se ba matenek hanesan i kuantidade mós hanesan. Ita agora bele dehan katak ita-nia bebé sira-ne'e, sira só tenke de'it hela iha uma para tau matan ba oan sira. Tanba se bebé la forma ninia kbiit, ninia intelijénsia, ninia kapasidade ba dezenvolvimentu nasionál, ita lakon 50% da populasaun. Ita tenke hatene igualdade de direitu. La'ós tan de'it tanba ita hakarak trata hotu-hotu hanesan igualdade, tanba ita presiza mós igualdade ne'e para ita bá la'o. Ha'u haree, I ne'e la fatin hotu. Maibé ita konsege tenta, ita buka hatene loloos partisipasaun agora iha ne'e. Ha'u fiar katak la iha 30%. Ha'u sala? Ha'u sala ka ha'u? Pois. Ha'u fiar katak juventude la hatene, iha duni persentajen, iha rejimentu hatudu iha ka lae. Iha? Parabéns. Mas feto la tama iha 30%. Tanba sá? Ita mane iha S1, feto mós iha S1. Mane iha S2, feto mós iha S2. Mane iha S3, feto mós iha S3. Loos ka lae? Kuandu ita halo estrutura ne'e, feto tama sekretária de'it. Hã? Halo pakote, feto sai koordenadora la iha. Hã? Sai koordenadora la iha. Ita prontu, nós halo pakote. Ha'u dehan buat ida-ne'e la'ós dehan ohin tenke akontese. Ha'u dehan buat ida-ne'e tenke hahú ohin. Hanoin hanesan ne'e. Tenke hahú ohin. Hanoin hanesan ne'e. Tanba dalan aruk ona. I saida tan ha'u hanoin. Ohin pakote rua. Bele rua, bele tolu. Mas ida-ne'e mak tenke manán. Sé mak tenke manán? Fretilin. La'ós pakote A, B ou C, Fretilin mak tenke manán. Signifika pakote A, B ou C ne'e la'ós fahe. Atu haburas demokrasia. Rona, ida-ne'e? Pakote A, B ou C la'ós para fahe ita. Atu haburas demokrasia. Bainhira ita konsege haburas demokrasia, ita hakuak malu nafatin, Fretilin mak manán. Bainhira Fretilin mak manán, povu mak manán. Ne'e de'it, ha'u hakarak de'it. Ha'u la vota. I ha'u lakohi hatene pakote sira sé-sé. Ha'u hakarak hatene de'it mak ida-ne'e. Mai pakote oioin, para haburas demokrasia, para fó vitória ba povu. Só ita só bele fó vitória ba povu kuandu ita respeita ida-ne'e. Demokrasia ne'e labele hotu-hotu manán. Daí empate mós. Ne'e la'ós mundiál, ne'e primeira koisa ne'e bele empate. Kuandu la iha 50% mais um, tenke halo segunda ronda. Ne'e, ohin Manatutu la to'o. Hã? Ha'u loke iha konferénsia ne'e, ha'u bá. Se ha'u ne'e, bele deskonfia fali, katak ha'u halo lobby. La'ós tempu ona lideransa atu halo lobby ba. Lideransa fó orientasaun, entaun ita hotu hamutuk para servisu ba kandidatura ida-ne'e. Ha'u dehan se la iha ka, se ita halo saida. Maka Komité Sentrál tanba iha ona kuadrus oioin ita-nia sai kandidatu independente. Deside la iha kandidatu, ita halo saida. Ita tuur loke. Ne'e orientasaun husi mai Komité Sentrál. Fretilin hanesan partidu ida ke klamar ba povu ida-ne'e labele nonook. Se Fretilin dehan tenke iha kandidatu rasik, ita halo kandidatura, bainhira ita hatene ita bele. Tanba Sé ka ema na'in-rua ka tolu, haat ka. Sira-nia istória. Sira liu husi Fretilin. Sira mak kandidata hanesan independente. Signifika katak sira rasik la iha ona konfiansa katak nu'udar kandidatu Fretilin sira bá manán. Se sira rasik la iha ona konfiansa, i sira avansa. Ou sira avansa rua ka tolu ka kedas, ne'e mak kandidatu Fretilin sira bá manán. Tanba fahe ona votu Fretilin. Hakarak ka lakohi, ne'e mak realidade. Ne'e mak ita tenke, Komité Sentrál tenke pondera didi'ak ita. Balu hanesan Fretilin la iha kandidatu, ne'e ita halo sá konsiénsia krítika. La iha kandidatu, bele fó opiniaun sobre kandidatura karik. Ita bele fó opiniaun kandidatura A ne'e, depois bele profile sá. Ita bele dehan prezidente di'ak liu, ami sei vota ba nia, se nia hatudu nia profile, nia la sai opozisaun, nem ba governu, nem para opozisaun. Ohin loron ita iha prezidente ida ke hakru'uk ba governu. Hakru'uk, la apoiu, hakru'uk ba governu. I halo opozisaun ba opozisaun. Akompaña didi'ak mak ne'e. Nia mós bá dala barak, nia mós deve, nia mós tudu barak. Ita la fui Manatuto, Manatuto, ana mak fui ita la husu ita. Signifika saida? Katak ita bele manán Manatuto para o. Baik. Mas bagaimana? Kandidatu iha ka la iha, Komité Sentrál mak deside. Agora, balu dehan prezidente bá ona, entaun tenke halo pakote foun. Liberdade totál. Mai pakote foun, livre. Mas primeiru ita tenke haree uluk ita-nia estatutu. Ha'u sei la tama pakote ne'e. Tanba saida? Uluk la ko'alia ba pakote, mas ha'u, ho Nicolau, hanesan ema ida de'it. Iha funu, komprende, Nicolau fó ha'u ba. I ha'u haksoit liu Nicolau nian. Mate isin. Tuir fali mai, ha'u mai liu, lori mai foho, ami hasoru malu. Halo pakote ida sai isin ida de'it. Ha'u hanoin katak ha'u mak katuas liu. Nia mak sei apoiu ha'u, ha'u mak apoiu fali. Ya ha'u la apoiu tan ema ida. Ha'u la halo pakote tan ema ida, para ha'u mak bá apoiu fali. Entaun, komprende, señór. Tanba ne'e, ha'u kontinua hatama ba ha'u-nia isin forsa loro de'it. Mas ba ha'u kontinua. Sé mak hakarak dehan pakote, ba ha'u livre. Agora, buat ida mak ne'e, Kongresu bainhira? Ne'e tenke ser klaru. Artigu 78 Estatutu nian dehan fulan tolu. Mas também dehan katak Komité Sentrál deklara. Signifika, palavra ikus liu, Komité Sentrál mak dehan atu halo kongresu ida-ne'e, atu halo kongresu 2027 hanesan markadu. Komité Sentrál reúne iha semana dala ikus, agostu ne'e, sei deside. Se Komité Sentrál nian kontinua to'o 2027, entaun, naturalmente ke Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, se calhar kontinua hanesan interinu, prezidente interinu to'o 2027. Se Komité Sentrál dehan atu halo kongresu ohin loron kedas, ida-ne'e ke ha'u husu, sé mak mai kongresu? Delegadu sira mai ne'ebé? Tanba ita-nia kongresu ne'e la'ós konvida ema ba jantar. Ita-nia kongresu ne'e, dois terços dos delegados mai husi baze. Ne'e signifika fahe mak tolu, rua mai husi baze. Na'in-tolu, rua tenke mai. Delegadus mai husi suku, mai husi postu, mai husi baze. Seidauk iha kondisoens ba ida-ne'e, tanba ha'u sei halo hela, ita sei halo hela munisipais. Se ita halo munisipais hotu, ita presiza harii organizasaun ida, ita bolu KNPO. I KNPO para prepara kongresu, lori fulan sia, fulan neen. Ne'e mak KNPO, Estadu prátiku, la'ós atu trama. Labele. Partidu sira seluk konvida malu de'it. Manuel, António, Maria, mai. Halo jantar iha kongresu. Fretilin nunka halo. Tanba ita halo iha estatutu, ideál, Komité Sentrál mak sei deside. Ne'e maka realidade. Balu, asi hela, ha'u ko'alia hanesan ne'e. Ha'u la'ós dehan lakohi. Ha'u só dehan katak portugés dehan ita labele deside levianamente. Ita deside sem responsabilidade. Deside sem la hanoin kle'an. Hanesan buat ida monu de'it sira lema. A vitória prepara-se, a vitória organiza-se. Atu hetan vitória tenke prepara, atu hetan vitória tenke organiza. Buat seluk fali. Ha'u tenke ko'alia duni, ha'u tenke komesa ko'alia barbarak. Se mai mak mesak de'it hanesan líder, lideransa. Ema barak, ema barak ita-nia sei bá vota ba partidu seluk. Ha'u hamnasa fali. Kuandu prezidente Lú-Olo sai Prezidente da Repúblika, ha'u mesak, to'o tinan 5. Iha tinan 5 nia laran ne'e, ita halo eleisaun, pelumenus 2017, ita manán. 2017, no kamarada Lú Prezidente da Repúblika, ita manán. Manán tipis-tipis. Mas CNRT lakon kadeira ualu iha Parlamentu. La'ós ida, la'ós rua, ualu. 2018, eleições antecipadas, ita mantein ita-nia númeru de kadeiras. Sira na'in-tolu hamutuk koligasaun lakon tan kadeira ida. Loos ka lae? Na'in-tolu hamutuk lakon tan kadeira. La'ós ida-ne'e de'it. Na'in-tolu hamutuk aumenta tan 40 e tal mil votos, 45 mil kuaze. Ita mesak de'it aumenta kuaze 45 mil votos. Ne'e lideransa ida-ne'e, balu dehan primeiru-ministru árabe, primeiru-ministru Islam. Ne'e mak realidade. La'ós ha'u dehan tanba ha'u mesak manán. Tanba Fretilin haree prezidente La iha ona Fretilin mós hamutuk ho forsa atu mak hatudu katak Fretilin ne'e la'ós ema ida de'it, Fretilin ne'e organizasaun. Agora, Prezidente Lú la iha hamutuk ho ita fizikamente, agora mak hanesan ohin koordenadór ne'e, ita tenke hatudu katak ita sei forte liután, tanba nia fó forsa ba ita. Lalika atu aproveita oportunidade ida-ne'e para dehan fali dehan, se ita nafatin hanesan ne'e, ita lakon. Se ita mai ho narrativa ida-ne'e katak ita agora hanesan ne'e, Lú-Olo bá agora ita lakon. Entaun ita hanoin Lú-Olo ne'e mate ba suma de'it. Lae. Hodi nia mate, ita forte liután. La'ós tanba ita hakarak nia mate, mas nia mak husik ba ita legadu ida. Husik ba ita legadu ida importante tebes. Tanba ne'e maka ha'u dehan kamarada sira, importante. Agora ha'u ko'alia Viteke ho sé? Ha'u ko'alia, ha'u dehan, ida be jeografia ou demografia. I ne'e la iha problema ida-ne'e tanba koordenadór dehan nia la kaer, la kandidata. Eu parabéns. Kandidata. I ne'ebá koordenadór, be koordenadór la hatene tinan hira ona. Nia mós sora ke halo pakote ida. Ha'u la dehan labele. Ha'u dehan ne'e, di'ak liu respeita demografia. La'ós koordenadór ne'e tenke agora de jerasaun foun ona. Mas tenke hatene katak tenke iha maioria iha ekipa. Jerasaun foun, se bele, maru-feto sira labele 30%, se bele liu uitoan. Ne'e mak lori ita ba vitória. Ne'e mak lori ita ba vitória. Ohin, ha'u haree kamarada na'in-rua ida novu koordenadór Laclubar. Ida seluk fali, koordenadór ba Laleia. Imi ne'ebé Laleia? Depois, ha'u hakarak tun hamutuk ho Xanana ba komemora ita-nia vitória. Hakarak tun hamutuk ho Xanana, hamutuk ho Xanana ba komemora ita-nia. Se vitória ita-nian, vitória ninian. Bele ka lae? Oke, entaun ha'u hein. Laclubar tenke fila fali baze forte ida Fretilin. Uluk Fretilin forte liu iha Laclubar. Rai Malirin ne'e ha'u ita toba dari toba rai. Suibara lotu. Laclo, ita tenke hatudu ba Tomás Cabral, ita tenke la manda ita. Bariki. Uluk ita-nia hotu. Natarbora ne'ebá. Agora Natarbora ne'ebá ne'e sai fali. Sanraja tun iha ne'ebá, sira tun iha ne'ebá. Kadoras atu mai, Kadoras be sira iha, Kadoras fó Kadoras sira ba. Agora ha'u liu ikus de'it, dezenvolvimentu. Ita-nia joven sira para, liuliu joven sira. Hanoin katak estrada boboot dezenvolvimentu. Hanoin katak jardín ou parke ba vejetasi ne'e mak dezenvolvimentu. Ha'u dehan ita joven la presiza jardim, presiza. Mas labele hanoin katak dezenvolvimentu ba ita joven sira mak ita. Dezenvolvimentu ba joven sira kuandu iha edukasaun ida ho kualidade. Dezenvolvimentu ba joven sira kuandu iha saúde ida ho kualidade. Dezenvolvimentu ba joven sira kuandu hasai kursu de agrikultura, hatene katak agrikultura buras. Bele haburas agrikultura. La'ós estrada boboot. La'ós ida-ne'e. Estrada boboot ke la iha kualidade. Estrada boboot ke gasta osan barbarak. I osan sira-ne'e ba para iha hotu iha li'ur. Estrada boboot ke la lori dezenvolvimentu ekonómiku. Sá osan mak selu fali estrada. Sá osan mak lori fali retornu ba dezenvolvimentu. Estrada de'it la lori retornu ba dezenvolvimentu. Estrada boboot ho agora taka mota sira-ne'e halo ba borojo ba fatin hotu. Mota ke nunka bee nunka sa'e. Mai ameasa povu, usa agora borojo nakonu. Ne'e, tanba saida? Tanba 30 persen, 40 persen osan ne'e tama ema nia bolsu. Tanba ne'e. Só ke agora, han malu fali. Ida mak hetan osan barak liu, ida uitoan liu, sira mak han malu. Loos ka lae? Ami kamarada sira ke sigi halo ne'e, imi lalika preokupa. Ukun hanesan ne'e, sira sei dona husi laran. Labele ita, ita halo no fai, ita mate ita-nia servisu para kamarada. Tanba ukun hanesan ne'e sei dona husi laran. Hatama tiha ema barbarak ba ministériu hotu. Liga de'it komputadór, la hatene. Ema seluk ba liga ona, para desliga fali la hatene ona. Barbarak. Mas ema ke presiza atu manán, ema ke vota ne'e 300 mil. Sira foin hatama de'it ba ministériu sira hotu, la to'o 70 mil. 200 e tal mil de'it, sente katak la hetan buat ida. Dona husi laran. Ukun la'ós ida-ne'e. Ukun ne'e para ita sai povu mukit husi nia. Ukun ne'e para povu atu moris ho dignidade. Povu só bele moris ho dignidade, bainhira la presiza moris ho esmola. Signifika saida? Rikusoin ne'e tenke buras. La'ós hakoi de'it, tenke buras. Tenke kuda para buras. Saida mak akontese ne'e, ba buras ke rai seluk, ba buras ida. Tanba ne'e saida mak akontese iha Dadaun, estrada boboot ne'e, eleisaun hotu, udan boot mai, estrada sira mós pasa, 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 pasa. Tanba la iha kualidade. Jardín barbarak be agora kalan ne'e, joven sira bá kuaze toba tiha iha jardín, iha Dili. La bá uma tan. Ha'u husu ba joven sira-ne'e, hanoin katak ha'u-nia futuru, loron ida tan, tinan ida tan, tinan rua tan, ne'e mak ha'u-nia futuru. Mas imi-nian mak hanesan. Joven nia futuru tinan 10 tan, tinan 20 tan, tinan 30 tan, tinan 40 tan, tinan 50 tan. Vizaun ida-ne'e mak tenke. Vizaun ida-ne'e mak tenke. Balu agora, derrepente, bá toba Oekusi ne'ebá, dehan bá loke dapur iha ida-ne'e. Hai, ó-nia dapur rasik, ó-nia dapur rasik, ó nunka tama, tanba ema bá fó han ó. Nia la presiza ó bá loke nia dapur. Nia hakarak nia rasik loke nia dapur. Ne'e mak bom dia. Nia rasik só bele loke nia dapur bainhira ó-nia ukun ne'e Labele ema 60% de'it, soba hotu rikusoin, ema 60% la iha buat ida. Edukasaun ita-nian, aban-bainrua tenke ser ita, sé mak bá servisu iha governu tenke iha méritu. Signifika tenke hetan. S1, S2, S3, S4, S5 hotu. Mas sé mak hetan ida-ne'e? Sira iha osan, sira iha oan, sira sai. Sira iha méritu tékniku. Sira la iha osan, sira oan, sira teknikamente sira la iha méritu. Entaun, se ida mak akontese aban-bainrua. Méritu signifika ditadura do mérito. Ditadura do mérito ne'e mai de'it husi ema riku nia oan sira ou líder nia oan sira. Ne'e mak sei akontese. Ne'e mak sei akontese. Ukun tinan naruk ita-nia pai ita tuur hamutuk para halo balansu. Balansu para haree saida mak ida-idak halo di'ak, ita-nian la di'ak. Ida-idak halo la di'ak, ita-nian atu hafuhu ida, ita hamutuk para atu hadi'a. Saida mak koletivu ami hamutuk, ami jerasaun, jerasaun tuirmai. Tuur hamutuk para atu bele haree ida-ne'e. Ya, ha'u la'ós doutór, ha'u labele bá debate ho doutór. Entaun se labele debate, entaun ha'u la'ós kontra ema. Ha'u kontra saida mak sala. Balu ne'e, ita agora tenke, ita iha opozisaun, opozisaun ne'e labele, ita tenke kontribui mós ba governasaun. Agora ne'e saida loos? Se opozisaun la iha kontribui ba governasaun, ne'e halo nusá? Ne'e hanesan osan ida. Ida. Oin rua. Ida, oin rua kotuk. Opozisaun sala parte. Ba prosesu tomak ita dezenvolve. Bainhira sé mak ukun, hatene rekoñese nusá. Bainhira sé mak ukun, buka dalan diálogu para hatene tau hamutuk de'it libertad. Sé mak ukun lakohi ida-ne'e, ita só bele iha dalan ida-ne'e. La'ós kaer fila fali ba malu, la'ós tunu uma para tau ema, mas dalan ida-ne'e, manán eleisaun. Manán fali eleisaun. Votu povu nian mak fó mai ita, atu hatudu katak programa imi-nian mak ami vota ba, biar ami la'ós prezidente. Se ita hakarak de'it ema Fretilin mak vota mai ita, baze de dadus hatudu mai ita, katak ita selamat. 2018, 17, baze de dadus Fretilin ida, ema vota ba ita baze de dadus. La'ós baze de dadus, la'ós Fretilin militante de'it, entaun mak vota. Ema be vota ne'e, 60 mil mais. Ne'e mak ita tenke halo. Ne'e mak ha'u-nia ema be tun mai, fó omenajen ba Prezidente Lú-Olo, hatudu katak ami bele la'ós Fretilin, mas ami kole ona governasaun. Hatudu ba ita ida-ne'e. Ita tenke loke. Loke an la'ós para atu dehan imi agora tama ba Fretilin. Ita nunka halo buat ida ne'ebé sira seluk halo. Halo konsolidasaun para bá ho atributu partidu seluk de'it, ema tama ba sira partidu. Ha'u hakarak ema mak tama mai Fretilin. Ha'u lakohi atributu partidu seluk de'it tama mai Fretilin. Ema mak tama. Kamarada sira akompaña, kuandu ema tama, kuandu ha'u iha konferénsia ne'e, ha'u la simu atributu. Agora mai entrega ida. Ema tama ba Fretilin, ba Fretilin ne'e bele tama ba ema nia laran, ba ema nia fuan. Se ema mai para datu ne'e katak nia muda kamizola, nia liu ba joga futeból. Ne'e, kamarada sira, ita-nia postura tenke muda. Fretilin sai instrumentu importante para ita manán. Mas ukun, ukun ba povu tomak. Ukun ba agora, ba tempu agora, iha tenke ba oin. I Fretilin ne'e mós tenke hatene loloos. Ita só lakon 2028 bainhira ita la iha pozisaun. Ita só lakon 2028 bainhira ita luta, ita direitu. Em vez de hatudu ezemplu, sai fali referénsia katak Fretilin iha unidade, iha koezaun, i la traballa ba ema fora, servisu de'it ba Fretilin, mas servisu ba rai tomak. Nicolau Lobato, herói, heroína sira fó an ba mate, fó an ba mate tanba Fretilin. Tanba fiar katak valores i prinsípiu Fretilin ne'e sei haburas povu tomak nia vida. La'ós tanba Fretilin para dehan, Fretilin manán só atu haburas de'it ema Fretilin. Tanba ema sira fó an ba mate, sarani ko'alia. Povu fraku. Koiza, mas podemos e devemos vencer. Lú-Olo repete fila fali, kontinua múzika. Nicolau disse, povu fraku, povu não, sarani. Sira, sarani nunka dehan ida. Agora, Lú-Olo repete fila fali. Ne'e signifika ne'e, tanba valores i prinsípius Fretilin. Tanba ne'e, kamarada sira, ha'u hakarak, ohin ita hakarak manán iha Batatuli. Primeiru ita tenke manán iha ne'e. Manán iha ne'e signifika ita sai husi ne'e unidu liután. Ita sai husi ne'e tun ida ba ninia fatin. Fala, hametin koezaun. Ita sai husi ne'e la'ós dehan para ona ko'alia dehan servisu osan la iha. Se ita hanoin katak tanba sira uza osan, ita mós tenke uza osan. Entaun tenke liu ita mós fala ita-nia an ba máfia sira. Ne'e sei la akontese. Ne'e sei la akontese. Ema iha osan, ema la sei kebais. Ita la iha. La'ós la iha. Iha, mas la uza hanesan sira uza. Sira uza se for. Hanesan Paulo dehan, uluk husi meza okos. I bapa sira dehan, uluk husi meza okos. Agora meza okos só meza leten. Mas agora fali fila, fali meza ne'e sei bá fila tiha ona ba halo. Iya, maksudnya, kalau itu. Agora halo ba halo. Meza okos, meza sei bá fila tiha halo ba halo. Brokers, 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 nunka mais fala. Tanba ne'e mak ne'e. Ita hahú ona ita-nia prosesu atu hametin Fretilin, husi aldeia, ba suku, ba. Ema hotu hamutuk ita foti ba tama husi estudu halo ema. I prosesu hahú. Formasaun i hametin organizasaun. Hametin organizasaun signifika saida? Esplika didi'ak valores ho prinsípius. Esplika didi'ak saida mak ita unir para transformar. Unir para transformar. Ne'e importante. Ha'u lakohi ko'alia naruk tan, mas ha'u husu kamarada sira, se horisehik asiste Viqueque, iha ne'ebá kompletu. Bele loke fali, rona fali. I la'ós rona de'it ba ida. Bele. Se hanoin konkorda, bele divulga. I ne'e ha'u só bele hatete. Ne'e ba ne'e. Ita bá halo servisu iha Manatuto ne'e, mesti ita lakon beibeik, lakon beibeik. Ne'e ko'alia hanesan ne'e. Yang dia tebes duni. Tanba ne'e mak ita tenke halo servisu maka'as iha Manatuto para bele. Ya, fiar katak to'o loron ita sei manán. Balu ne'e, nune'e, nune'e sá ita sei manán, balu maun boot, sei bolu maun boot, keta bá ona mundu seluk kan, hei. Ha'u hakarak manán ba hira Isabel, ba hamutuk ho ha'u ba. Ba hamutuk ho amigu husu. Tanba ne'e, kamarada sira, diferensa ha'u haree ona ne'e. Agora, komu loron atu komesa atu ona, ha'u komesa haree katak joven barak tebes. Tanba ne'e ha'u sai husi ne'e ho konfiansa katak rezultadu eleisaun ne'e para haburas demokrasia ne'e. Mas partisipantes hotu-hotu ne'e, se iha xampañe, loke xampañe, iha xampañe, mas se la iha, tua sabu mós iha. Parabéns, afinál, dadus sira foin mai ne'e. Ya, governu sira-ne'e 32%. I juventude, 33, kuaze 34%. I juventude sira fali. Juventude sira, restu. Portantu, 30, 60 e tal, kuaze 60, kuaze 70%. Rua, klaru ke kuaze ke husi vivência joven mós barak. Tanba ne'e mak ha'u dehan ne'e fundu ne'e. Iha Manatuto ne'e furak tebes. Iha Manatuto primeiru ezemplu ke koordenadór sesante sesa duni. Por vontade própria. Ne'e ezemplu di'ak. Ezemplu di'ak. Tanba ne'e ha'u sai husi ne'e, ha'u ne'e stress, atu sai, la sai, mas agora tudu. Parabéns duni ba inisiativa tomak. I ha'u fiar katak ha'u to'o uma ha'u bele hetan rezultadu ida hanesan hetan husi Viqueque. Kompete duni, jerasaun tuan ho jerasaun foun. Jerasaun foun manán ho boot tebes. Mas ba hakuak jerasaun tuan, sira hakuak malu, sira hakuak. Ne'e sei akontese. Depois, Manatuto mós besik. Se iha oportunidade, ha'u sei para hatene loloos. Antes para. Maibé, uluk ami ita negósiu fahe malu, ha'u bá munisípiu ida, prezidente bá munisípiu seluk. Agora ha'u tenke halo munisípiu hotu. Balu atu repete tan, tanba rezultadu seidauk konsolida. I ha'u tenke bá. Tanba saúde, ajuda sira, ka vise sira ba, sira hirus ba ha'u. Ida ba, kamarada ba, harus sama ami harus ba ajuda ka vise sira. Entaun, dia viu, ha'u ba, misalnya, dia não akompaña. Sira la uza. Ha'u ba, sira akompaña. Portantu, viva Fretilin! Viva! Viva Fretilin!